inimest kui potentsiaali, kes, kellel on orientatsioonid ja kvalifikatsioon ja motivatsioon, eruditsioon, affiliatsioon, intuitsioon, hea tervis ja stiil, mis on kaasaegne ja mõistlik ja igatpidi. Ja nii siis potentsiaal. Aga nüüd kuhu see on suunatud? Millele on suunatud? Kuidas mulle ta saavutaks tulemusi? Vot see on nüüd tänase arutuse objektiks meil. Nii siis objekt on see, millele keskendub subjekti aktiivne tähelepanu. Mis see subjekt, kas subjekt on üksik indiviid või on inimeste mingi kogum? See on juba teine küsimus. Võibolla nii, võibolla naa. Aga tähtis on, et me nüüd helistaksime neid objekte ja tabaksime ära, et nendel kõigil on väga olulised erinevused. Esimene küsimus. Mis võiks olla mõõtmise objekt? Mida saab mõõta? Ma olen mõnikord küsinud üliõpilaste käest ka, et no öelge, kas selle auditooriumi põranda pindala saaks mõõta? Noh, nad vastavad kooris. Muidugi saab, miks ei saa? Noh, samamoodi võib ju küsida ka, kas näiteks mingisuguse paperilehe pindala saab mõõta. Vastavad kooris jällegi, et miks ei saa. Auto kiirust jälle saab. Ei saa. Ei saa. Tegelikult paperilehe puhul ja auditooriumi põranda pindala puhul mõõdetakse pikkust ja laiust. Ja pindala tuletatakse korrutustehte abil. Muidugi keegi võiks hakata rääkima, et noh, et ikka saab ja saab, eks ole, no prooviga kui ta. Ja ka auto puhul ikkagi on seade, mis võimaldab siduda mingi ajaühikus läbitud tee pikkuse. Ja seda nimetatakse kiiruseks. Aga nüüd, et nii on see asi, et igasugust raskuse mõõtmiseks on inimesed mõtlenud välja ühe instrumenti, mida kutsutakse kaaluks. Noh, on ka võib-olla teisi nimetusega tava inimese jaoks on see kaal, millega raskust määratakse. Ja selleks, et nüüd seda instrumenti kasutada, peab teadma, missugused reeglid kehtivad selle kohta. Igasugustel kaaludel on mingid reeglid nende kasutamiseks. Tavaliselt turu peal porgandada ja mostma seal, siis peame teadma, et see kaal peab, turu kaal peab olema rõhtasendis ja siis ta ei tohi pärasti selle porgandikoti vastu käia kuskit. Ja ta peab olema ennem tasakaalustatud. Ja nõnda edasi. Mingid reeglid. Igasuguste protseduuride puhul on instrument ja siis selle kasutamise reeglid, aga nüüd ka etalonid, muidu ei saa mõõta. Peab olema võimalus fikseerida mõõtmistulemus. No ja siis peab veel olema see, mille raskust me mõõdame. Pikkuse puhul on teised instrumentid ja reeglid. Ja igaüks teab, rätsep peab mõõtma seal mitte 7-9 korda, enne kui ta võib käärid kanga sisse lasta. Mitte ainult sellepärast, et ei tea täpselt, kuhu talja teha. Vaid sellepärast, et mõõtmistulemused on igakord valed. Ja ehitusel on ka üsna sageli mehed üsna valimatu sõnavaraga. Ja see tõttu, et nii kui kuskilt saetakse, nii selgub, et jälle natuke valestiks. Ja siis pahandatakse enda ja kõigi teiste peal. Aga nii siis ehitamine näiteks on üks suur mõõtmine. Ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Mõõtmine ei ole kerge. Mõõtmise vigu on kõik kohad täis. Aga mis viga mõõta on üks pikkust ja raskust? Ja need on suhteliselt lihtsad mõõtmised. Aga kuidas mõõta seal arengut? Kuidas mõõta mingi firma edukust? Kuidas mõõta institutsioonide toimetuleku astet? Kuidas territoriaalsete üksuste sobivust mõõta? See tähendab, et me peame leidma kõigepealt need karakteristikud, mis üldse iseloomustavad seda, mis meid huvitab. Ja see järel vaatama, kuidas moodi need üksik tunnused
siduda mingiteks indeksiteks ja kuidas indeksid omakorda faktiks ülendada ja siis saame mingi teadmise. Nii et siis mõõtmised on, mõõtmine on raske asi. Ja kui me tahame tõesti korrektseid teadmisi, siis ja igas, noh, nii hinnanguid on ta ja nii edasi, nii edasi, nii edasi, siis me peame õppima korralikult mõõtma. Ja sageli pole instrumenti kuskilt võtta. Järelikult tuleb luua, tuleb ise valmistada. Kus sa võtad, pole keegi aktiivsust mõte, kuidas sa saad? Kus sa võtad selle instrumenti? See tuleb valmistada. Selle ala asjatundjate osavõtul. Päris nii on ka ei saa, et tekis mõte ja ma teen. Siin on ikka üsna palju tarkust eelnevalt kogutud. Aastasadadega, kümnetega. Ja seda peab teadma. Vasti järelikult peab eelnevalt siis ka vastava õppe läbi tegema. Siis tuleb konstrueerida see instrument, luua reeglid ja etalonid ja siis saab asuda mõõtma. Nii siis mõõtmise objektiks on karakteristikud. Mitte midagi muud mõõta ei saa. Ja mõõtmiste kaudu seal siis tuletame järjeldused. Ja nüüd andmed muutuvad infoks interpretatsiooni protsessis. Koguda saame andmeid, need andmed kujunevad informatsiooniks inimesele, nendele tekib tähendus, kui me neid interpreteerime mingi teooria raames. Kui seda teooriat ei ole, siis andmed ei räägi üldse mitte midagi. Need võib olla virnade viisi ja targemaks ei teinud. Sindi eest koormaks kõigile kaelas. Andmeid kogutakse sageli nii, et kõik kohad on neid täis ja keegi päris täpselt ei tea, mis nendega peale hakata. See on üks kaasaja õnnetusi. Olgem tähelepanel. Pole mõtet raisata enda ja teiste aega ja raha ja kõike muud. Nüüd edasi. Juhtimise objekt. Mis see on? Juhtimida saab üksnes protsessi, liikumist. Nii mõnigi kord räägitakse siin vabriku juhtimisest. Vabrikut juhtida ei saa, riiki juhtida ei saa. Juhtida saab protsessi vabrikus, riigis. Ehkki väga vähe saab siin juhtida. Saab luua eeldusi protsesside kulgemiseks teatud viisid. Õiguslikke aluseid sättides, majanduslikke regulatsioonimehanisme sättides ringi väheke ja vaatame, et kuidas milline nende toime on ja läheb seal mitu aastat ja et õiguslikud, majanduslikud, organisatsioonilised, administratiivsed, tehnilised, energeetilised ja muud abinõud võivad protsesse suunata natuke teistmoodi võrreldes sellega, mis varem oli. Nii siis see, aga juhtimise objektiks on protsessid ja kodune ülesanne jääb kõigile. Vaadake järele, kas te olete midagi juhtinud? Mida? Kas te praegu juhite midagi? Vaadake, kas te juhite? Ja ühtlasi vaadake järele ka, mida oleks tarvis juhtida, aga no ei ole veel juhtinud. Vaadake, mida saaks juhtida ja peaks juhtida. Ja koos kellega ja mis ma. Järgmises arutuses me vaatame juhtimise eeldusi. Üldse igasuguse eesmärgistatud tegevuse eeldusi. Aga praegu vaatame need objektid ükshaaval üle veel. Nüüd järgmine, mida ma tahaksin paluda, on, millele ma kutsun, palun tähelepanu, on valitsemine. Valitsemise objektiks on inimene. Kõigepealt enese valitsemine. Mõni kaotab enese valitsemise, hakkab teiste peale kisama, muutub naeruväärseks, enamasti siis juba häbiväärseks. Valitsemise objektiks on inimene kõigepealt ise, enda suhtes ja edasi juba teised inimesed. Eesmärgiks on kord. Korra austus on distipliin ja vajalik oleks kord. Kui korda ei ole, siis on korra lagedus. No siis sa juhtid ega, siis mitte midagi, siis mõõdad. Siis saagi. Ühesõnaga korralageduse tingimustes inimesed ei saa normaalselt elada. See tõttu on vaja hoolt kanda selle eest, et oleks kord.
ja kord saavutas valitsemise teel. Seatakse reeglid. Ja juba väiksel lapsel, pisikesel, aasta poolteist, peab saama selgeks kaks asja. Kaks asja. Esimene. Peab. Ja teine. Ei tohi. Ja juhul, kui inimene teab seda, mida peab ja mida ei tohi, siis ta saab olla vaba. Siis kõik muu on ju siis järel lubatud. Aga kui ei ole teada, mis on keelatud ja mis, mida peab, siis mine sa tea, võibolla on kõik keelatud. Siis võib iga kell ütelda, mis sa seal teed, kes sul seda lubas teha, mis sa seal jooksed, mis sa seal seisad, mis sa seal istub, mis, kes sul lubas võtta, pane kohe tagasi. Noh, aga kes see keelas? Ei ole keelanud ka. Kas peab? Ei pea. Ja inimene on tegelikult vang siis, kui ta ei ole täpselt fikseeritud, mida peab ja mida ei tohi. Aga kui see on fikseeritud ja kõik teise on üksmeelsed selles ja mitte, et improviseerivad kogu aeg, vaid see on kokku lepitud ja teada ja kõik. Et väikse lapse suhtes, nii isa, ema kui vanaemad ja vanaisad ja kõik teised on väga täpselt selles kinni, siis on lapsel hea elada, siis ta on vaba inimene. See on omamoodi just tundub nagu oleks paradoks, et oho, aga nii see ongi. Ja nii on elus üldse, igal pool. Kord on vabaduse üks eeldus. Ja nüüd võtame järgmise. Haldamine. Haldamise objektiks on igasugused materiaalsed väärtused. Hooned, seadmed, mets ja meri, eks ole, rajatised, igasugused, kõik, mida inimesed on valmistanud ja ka loodus tuleb hallata, tuleb igasugused objekte hallata. Haldamine seisneb selles, et neid hoida korras. Haldamine loob eelduse hooldamiseks ja tänu hooldamisel nad püsivad korras. Vastasel juhul lagunevad ära. Haldusproblemaatika ei ole sugugi lihtne. Aga see ei ole juhtimine. Juhtimise objektiks on protsessid. Protsesside kaudu saame resultaate, produkti, eks ole, millel on tarbimisväärtus ja mida võib müüa ja nii edasi. Aga haldamine on üks keskkonna säilitamise, hoidmise eeldus. Haldamine on väga raske asi. Peab olema tagatud. Professionaalselt see juures ja kõike paha. Et oleks mõtet hooldada. Nüüd järgmine objekt. See on valdamine. Valdamise objektiks on mitte reaalsed väärtused. Vallata on vaja keeli, vallata on vaja igasugust väärtusstruktuure, vallata on vaja initsiatiivi, suhteid, inimsuhteid. Ja mida kõike peab valdama? No, mõni ütles, et ma õppisin ju küll. Mis siis? Vaja on vallata. Vaja on teada osata ja aru saada. Ja tõesti, küllalt laduselt ja kiiresti ja täpselt. Praegu ma juhin tähelepanu ühele küllaltki süngele asjaolule meie ühiskonnas. Lapsed vahivad väga sageli palju tunde päevas televiisorit. 5-6 tundi rohkem. Ja suu lahti samasel lossutavad, eks ole, televiisori ees. Tuleb, mis tuleb, tuleb, nii tuleb. Ja see on mugav olek. See ühe silmne kõik loob, rikub ära kõik. Ei saa enam külla minna, ei saa sporti teha, ei saa mitte midagi teha, sest nad liialdad. Ma ei ütle, et televiisor põhimõtteliselt on halb. Aga kui see rikub ära inimeste kogu elu, selle asemel, et elada, nad vahivad, teised elavad, eks ole. Ise ei ole, see pole aega. Ei saa kuskile minna, sest et no mine sa tea, mis see reaalselt tuleb. Ja siis on see asi, et lugemiseks ju ei jää üldse aegena. Raamat lugemiseks, aga selleks, et inimene loeb raamatut tekstiks, siis ta peab, selleks, et aru saada, tal peab tekkima seosed. Ta peab iga sõna tähendust käsitama, ta peab, siis peab pea jagama. Siis ei ole niimoodi, et vahin, mis nad seal räägivad. Siis peab ja teevad. Siis peab selleks, et lugeda, siis peab olema tark. Lugemine on mõtlemine. Aga kui pole aega lugemiseks, siis ei ole aega mõtlemiseks ka ju. Täitsa lõpp.
Ja kui on vaja siis teha mingisugused matemaatika ülesanded, no siis ei saagi neid teha, sest nad ei saa ju aru üldse, mis seal kirjutatud on. Pole harjunud lugema. No ja mis siis saab? See on tõeline, katastroof, kui see jätkub. Ja see tõttu, mis ma siin praegu öelda saan, tuleb lugeda. Televiisor kinni panna. Ainult seda vaadata, mis tõesti pakub huvi ja mitte kõike nii palju kui saab. Siis sa hävitad ise enda, hävitad teised ka enda ümbert. Ja see on üks väga tõsine küsimus. Aga nüüd et televiisor ka ja kõik teised kaasaja tehnilised vahendid arvuti seal hulgas ja et nad muutuksid ikka niisuguseks arenguteguriks, mitte hävitusteguriks. Ja kõigepealt peab vaatama ise ennast. Ja see järel teisi ja ühiskonda tervikuna ja organisatsioone ja institutsioone. Nii, nüüd järgmine objekt. Ja selleks on sidustamine. Mis võiks olla sidustamise objektiks? Ja selleks on siis süsteemid. Efektiivseks saavad osutuda ainult süsteemid. Mitte süsteemne tegevus on ebaefektiivne. Mõtetus. Ja võtame kas või see sama haigla või raviasutuse. Seal on suur hulk asjatundjaid, kes peavad olema. Keegi peab asjatundlikult tegema analüüse, keegi peab asjatundlikult anamneesi, keegi peab seal teostuma protseduure ja nii edasi, nii edasi. Seal on suure hulga spetsialistide kooskõlastatud süsteemiks mõeldud tegevus. Ja sel juhul see saab olla efektiivne. Ja Eesti talupojal on kaks niisugust tähtsat reeglit olnud süsteemse mõtlemise kohta. Ja minu meelest tasub neid ikka ka meelde tuletada. Meremeestel rohkem oli see, et iga ankrukõtt peab nii kõvasti, nagu on kõige nõrgem lüli. Kõige üks lüli on seal väga kehv. Pole tähtis, kui tugevad on need teised lülid. Kui ankur ei pea, kõtt katkab. Pole kellegi kõtt. Ja kõik lülid peavad olema korras. Ja võt see kõik on sellel kaks kriipsa alla. Kui ei ole kõik, siis see kõrb üldse. Ja teine reegel, mis on rohkem põllumehe reegel, see on see, kus see on see tünnilaua seadus. Ikka tünn peab vett nii palju, nagu on kõige madalam laud. Tähtsus siin on, mõned lauad on seal 2 meetrit. Mis siis, eks ole, kui üks laud on 30 sentimeetrit, siis vett ikka tünn rohkem ei pea kui 30 sentimeetrit. Järelikult ei ole mõtet tegelda teiste pikkade laudadega, kui üks on seal väga madal. See tünnilaua seadus. Ja põld ka ikka ja saak ei anna, kui seal mõnda olulist komponenti, siis seda on väga vähe. Lämmastiku või meeldab teistest. Ja nii edasi. Nüüd tab süsteemse mõtlemise saavutamiseks. Ei saa keegi liiga palju vingutada. See on absoluutselt vajalik. Mitte süsteemsed analüüsid, mitte süsteemsed otsused ja mitte süsteemne käsitus ja üldse igas mitte süsteemne tegevus on petmine. See on üks pettuse vorme. See on sulitemp. See on raiskamine. See on aja, energia, igasuguste ressursside, mitte ainult ajaajaliste. Ja rahaliste ressursside, vaid ka kõigi teiste ressursside raiskamise organiseeritud vorm. See on inimeste, ise enda ja teiste petmise vorm. Mitte süsteemne tegevus on vastik. See on hirmus. Mis tõttu oleks vaja ilusti mõelda igas asjad süsteemiks. Protsessid korralikult süsteemiks ja nende tegurid süsteemiks ja seisund süsteemiks ja ise ennast ja süsteemid. Inimese organism on süsteem, mis funksioneerib, muutub ja areneb oma seaduspärasuste kohaselt ja nende sisest ja väliste tegurite toimel. Inimese tahe, seal hulgas ja huvi ja kõik muud tegurid.
toimivad kaasa. Aga vaatame nüüd korraks, kuidas moodi me inimese kui süsteemi siis peaksime liigendama. Inimesel on osad, pea, käsi, jalg, sõrm, juuksed, küüned. Ja mingi osa, mingi hulk osi on võimalik inimeselt nii eraldada, et ei saa arugi sellest. Mingi osa võib eraldada, aga inimese kvaliteet sellega seoses oluliselt väheneb. Ja on küllalt palju sellised osi, mida eraldada ei tohi. See hakkab olemast. Pea näiteks. Iga osa ju. Aga kohatud mõllet. Nüüd edasi on alasüsteemid. Igas süsteemis enam seda on alasüsteemid. Need on need tervikud, mis oma ette toimivad, kuid ainult süsteemi sees. Oma ette eraldi ei toimi. No need on näiteks vereringe, seedetrakt, närvisüsteem, lümfisüsteem ja nõnda edasi. Ja veel on nüüd elementid. Element on süsteemi kõige väiksem üksus, mis kannab endas infos kogu süsteemi kohta ja selleks on näiteks rakk. Kloonimine on võimalik tänu sellele asjaolule. Rakk annab endas infos kogu süsteemi kohta. Ja ühiskonnas on selleks elementiks isiksus. Ja isiksus kannab endas infot kogu ühiskonna kohta. Iga üksiki inimene võib anda küllalt alust selleks, et kirjeldada seda ühiskonda, millest ta on siin kasvanud, millest ta elab ja millest ta tegutseb ja millest ta püüab olla tähelepanuväärne ja, no, ja väärikas. Nii siis mõõtmine ja objektiks on siis karakteristikud. Nüüd juhtimine. Objektiks. Protsessid, valitsemine, objektiks inimene. Ma panin mitmuses inimese, et no, kõik, ise ja teised. Haldamine, objektiks. Materiaalsed väärtused. Või ma ütlen igaks paljadele on keelepärasem, suupärasem ainelised väärtused. Ja valdamine. Objektiks on mitte materiaalsed väärtused. Ja sidustamine. Objektiks on süsteemid. No pangem tähele nüüd ka, et mõõtmise puhul peab olema ju see, kes mõõdab, see subjekt alati. Kes juhib, kes valitseb, kes haldab, kes valdab, kes. Kõigepealt on kes. Ja selleks, no see kes on subjekt, aktiivne alge. Muidugi inimene võib olla ka manipuleerimise objekt. Kes teeb seda, mida käestud, nii nagu käestud, siis kui käestud, seal kus käestud, sellest mis käestud ja nüüd edasi. Aga sel juhul, no ta ei vastuta selle eest, mis selle tuleb. Ja selle vastutusmehanismi, seda me käsitleme oma ette eraldi veel. Aga nüüd juhtimise kõrval on ju
näiteks täitmine. Ja iga inimene on samal ajal juht ja täitja. Ja sageli on täitmine palju tähtsam. Ja näiteks kui rääkida karjäärist, mis ei ole ka vähetähtis küsimus, siis inimene liigub ametiredelis mitte juhina, vaid eeskätt täitjana. Kui ta on väga silmapaistavalt täpne täitja, kui ta on väga hoolas, väga järjekindel, väga töökas, väga loob kõigile eeldusi täitmiseks ja täitmise kaudu selgus, et ta on väga silmapaistav, ta tuleb edutada kindlasti. Nii et juhtimine ja täitmine, valitsemine ja allumine, pole mõtet valitseda, kui keegi ei allu. Ja kõigepealt pead ise ennast valitsema, ise ennast distiplineerima. Ja see järel on tekib õigus olla mingiteks ambitsioonideks teise suhtes. Haldamise eelduseks on hooldamine. Ja kui hooldamist ei ole, mis sa haldad? Aga kui haldamist ei ole, siis ei saagi hooldada. Ja valdamise eelduseks on kasutamine. See on te mitte materiaalsete väärtustega pole mitte midagi peale, aga need ei olegi väärtused, kui siin ei saa neid kasutada. Ja siin on koostöö. Koostöö, millest me rääkisime küllalt pikalt. Mõte. Vaadake nüüd järele, millele teie enda tähelepanu keskendub. Millised on need objektid, millest te tunnete ennast rahulduvalt hästi, millega saate hakkama, ja millised on need objektid, mis käivad üle jõu, mis tunduvad olevat liiga rasked. No siis tuleb mitte nuriseda ja viriseda, siis tuleb ära õppida. Siis tuleb need objektid endale selgeks teha. Ja kordan, mõõtmisega on kõigil raskusi, sest sageli tuleb mõõta seda, mida mitte keegi pole veel varem mõõtnud. Järelikult tuleb luua see instrument, millega mõõta ja protseduur, kuidas mõõta ja etalonid, millega fikseerida ja siis saame teadmise, saame tagasi sidestada oma tegevuse, teiste tegevust ja kogu organisatsiooni tegevust. No muidu ei saagi tagasi sidestada, aga kui on tagasi sidestamata, siis järelikult on ka juhtimatu ja siis pole mitte midagi. Siis ei saa eesmärke seada, siis ei saa vahendid valida, siis ei saa printsiipi kestada. Aga seda kõike me käsitame järgmises arutluses.